borqv dien wuov meih nzinx nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun Friday norm hnoi meih nziex, meih zoux gong za'gengh Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh dorh meih zoux za'gengh longx. Ninh yaac za'gengh lorz duqv Ging-Sou longx gau, ninh yiem wuov dorh jienv yie mbuo baaux nzung liuz, ninh aengx lorz Ging-Sou daaih orn taux mingh houc nyei mienh za'gengh longx haic meih nziex. Haa^le^lu^yaa, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih za'gengh zoux duqv longx. Mienh muoz-doic, baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc hlaax nyieqc fai mbuo aengx duqv buangh hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo nyei nzung gorngv taux haaix nyungc? Bun mbuo buatc taux lungh ndau oix jiex nyei ziangh hoc oc, Bide duqv gorngv taux. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, mbuo gorngv taux lungh caux ndau, Tin-Hungh nyei waac beu jienv. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux lungh caux ndau, mbuo nyei nzung mbuo ih hnoi baaux nyei nzung oc, bungx dingc hnyouv, jangx wuov 303, 305, gorngv taux 305, bungx dingc hnyouv oc. Maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo bangc norm ziangh hoc, dien ziangh hoc naaiv, dorh norm ziangh hoc bungx dingc mbuo nyei hnyouv. Hnangv jangx mbuo nyei nzung 305 nor gorngv oc. Mienh muoz-doic aac, yie bangc norm ziangh hoc, yie buatc maaih ziangh hoc camv nyei, yie oix box mengh dien bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh yie mbuo hoqc nzung, yie mbuo hoqc gorngv Ging-Sou nyei mienh naaiv, mienh muoz-doic aac, yie oix bun mbuo duqv hiuv taux ba'hnyangx yietc hnyangx lungh ndiev jiex daaih, ih hnyangx aengx borqv jienv hoqc jienv mingh, benx zuqc yie mbuo benx hoqc nyei mienh oc. Yie mbuo zoux jiex daaih, gorngv jiex daaih nyei mangc gaax haaix norm dorngx kungx ndortv, haaix norm dorngx gorngv mv camx fai haaix norm dorngx gorngv daaih nduov maiv horpc lorqc nor, mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mbuo gunv zorc duqv nyei oc. Mbuo gunv gorngv duqv, mbuo yaac gunv zorc duqv. Yie yaac oix box mengh dien bun taux mbuo yietc zungv jiu-baang lomh nzoih juangc jienv duqv hiuv taux gorngv, ok, zunh doz yie mbuo mingh hoqc daaih naaiv mbuo yaac aengx benx hoqc gong mienh oc. Se nzunc baav mbuo haiz yie faaux daaih mbuo gorngv, gorngv daaih mbuo haiz bieqc hnyouv deix nyei. Nzunc baav faaux daaih gorngv daaih yietc aav yaac mv bieqc hnyouv. Maaih deix zungv liemh daaih gorngv maiv duqv naaiv, tov mbuo guangc zuiz weic zuqc yie gorngv box mengh bun mbuo duqv hiuv taux zunh doz naaiv maaih biei biaa juqv siec nyungc zunh doz mv baac gauh camv jiex mbuo maaih biei nyungc gauh longc jienv jiex mbuo ih hnoi, yiem ih hnoi lungh ndiev naaiv ninh mbuo zunh doz mienh mbuo maaih zunh doz. Mbuo mienh nyei waac yie gorngv cuotv oc, yie gorngv zaqc yie mbuo, mbuo yie gengh tov mbuo guangc yie zuiz oc, mienh nyei waac. Yie haih gorngv duqv nduqc nduqc nyungc gorngv, gorngv gouv nyei doz naaic naaiv heuc gouv nyinh qorng norm bei hnangv daaih. Naaiv nyungc se bun mbuo mangc taux yietc yiemc Ging-Sou fai i yiemc Ging-Sou, ninh oix gorngv taux haaix nyungc ninh dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih, yiem mv deix Ging-Sou waac ninh yiem naaic porv mengh diuh gouv mingh gorngv dorng mingh cunv mi'aqv, ziangx mbuo naaiv. Hnangv nor nor maaih ziangh hoc mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Maaih nyungc hnangv ga'naaiv zunh borqv qorng mbuo mv hiuv, mv baac yie aengx gorngv mbuox mbuo naaiv se expository naaiv benx longc jienv haic nyei biei biaa yiemc Ging-Sou fai mbuo hnangv wetv wuom wetv lungh kuotv nor ndo jienv njiec hnangv. Yie maiv longc ganh yiemc Ging-Sou, ndo wuov daaih daaih zoux benx ndo wuov zorng-zengx wuov nyungc wuov. Yie gengh longc deix biaa juqv yiemc Ging-Sou yie gorngv jienv njiec gorngv dorng mingh aqv, mbuox wuov daaih mbuox wuov mi'aqv. Yie mv lorz ganh yiemc dorh daaih ndo wuov, dorh daaih zoux sing-dinc fai dorh daaih ndo wuov support wuov nyungc wuov, zoux zorng-zengx fai dorh daaih support wuov nyungc yie maiv longc. Aengx maaih ninh gorngv texture naaiv se aengx benx gorngv mbuo m'daaih hnangv a'jang yie gorngv nor, wetv ziangx wuom mv baac mbuo mingh wuom-taan naaiv, mbuo bieqc taux wuom-taan naaiv dongh deix daaih dongh nyungc Ging-Sou mingh. Mbuo longc biei biaa yiemc Ging-Sou mv baac mbuo zorqv ninh qorng an ziangx daaih, mv baac mbuo yietc yiemc, yietc kang jiex yietc kang liuz mbuo aengx maaih ninh nyei zorng-zengx nyei Ging-Sou dorh daaih borqv bun mbuo ndo wuov hiuv bieqc hnyouv taux gorngv naaiv mbuo gorngv taux haaix nyungc. Aengx gorngv taux topical naaiv aengx maaih yietc norm naaiv se jangv haic nyei hnangv mbuo gorngv taux yietc yiemc Ging-Sou, i yiemc Ging-Sou fai mbuo ginv daaih yiem naaic mingh bun cuotv fai i biei biaa nyungc jauv hnangv. Mbuo gorngv zoux sunv naaiv mbuo maaih yietc i buo nyungc jauv. Gorngv taux hnamv se maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv eix leiz. Mbuo gorngv buo biei nyungc hnamv nyei jauv se gorngv gox nyei gorngv jienv mingh, mv baac mbuo haaix zanc mbuo zuqc da'nqaang bieqc taux mbuo nyei hoc-dauh, bieqc taux mbuo nyei hoc-dauh Ging-Sou. Hnangv naaic yie gorngv nyei jauv se yie oix bungx mengh bun mbuo duqv hiuv. Yie zuqc hoqc nzengc mv deix nyungc-nyungc Ging-Sou oc, mbuo hoqc gong naaiv, nzunc baav norm baav nyei dorngx yie za'gengh yaac mv mbiaangc, mv baac mbuo daaih nduov mingh taux mv norm dorngx mbuo zuqc hoqc nor, yie tov mbuo mienh muoz-doic longx-longx nyei bungx normh tengx muangx jienv mingh, zaah jienv mingh. Haaix norm dorngx dongh yie gorngv daaih mbuo mv bieqc hnyouv fai lorh nor, dieh hnoi mbuo ganh haih mbuox yie gorngv meih oix zuqc hnangv nor mingh deix mv bung fai, mingh deix mv bung fai. Oix zuqc zorc yaac gunv zorc duqv nyei oc. Oix zuqc nduov tengx yaac tengx duqv nyei. Hnangv naaiv mbuo bieqc ih hnoi mbuo Ging-Sou oc. O, yie lauh zuov lauh mingh oc. Gorngv daaih ih hnoi mbuo Ging-Sou oc, lungh caux ndau, Tin-Hungh nyei waac beu jienv. Mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou nor gorngv, yiem Ging-Sou nyei naaiv. Ging-Sou yiem da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc taux da'juov yiemc, naaiv mbuo lomh nzoih duqv doqc. Da'cietv yiemc, mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc. Yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Juov, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih. Ninh ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv, zuov meih mbuo maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Ceng yaac laengz zingh hnamv jiex Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, meih bun loz-hnoi Bide duqv fiev naaiv deix i zeiv fienx daaih, gengh dongz taux yie mbuo baamh mienh, bun wuov gitv lungh ndiev mienh, bun wuov jaax lungh ndiev mienh, bun ninh mbuo buatc taux ziangh hoc maiv maaih lauh aac, maiv dungx zuov ziangh hoc, weic zuqc naaiv norm baamh gen dingc daaih taux ziangh hoc setv mueiz nyei hnoi, zuqc douz, zuqc longc douz mietc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun mbuo ging hnyouv dongh yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc naaiv, bun mbuo goiv hnyouv daaih lorz Ziouv nyungc taux ziangh hoc hnangv Ging-Sou gorngv jienv nor, bun mbuo maiv maaih yietc dauh zuqc mietc, zuqc douz mietc nyungc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv meih zoux yie nyei fin-saeng dorh yie, bun yie yiem ih hnoi yie mienh camv mbu'ndongx naaiv, bun yie haih gorngv mengh, gorngv duqv horpc, gorngv duqv zien Ziouv nyei waac, cuotv liuz Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh baav jienv nyei nzuih bun yie haih duqv gorngv nyei oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie fungx naaiv jaaix nyei ziangh hoc tov Ziouv dorh yie naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok. Gorngv taux baamh gen oix zuqc mietc, longc douz mietc. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax, Bide ninh gorngv taux, tov guangc zuiz, yie mangc bung yie, yie mangc mv buatc haav bung oc. Bide duqv gorngv taux Yesu daaih nyei jauv oc. Bide duqv fiev naaiv deix i zeiv fienx weic gengh dongz taux lungh ndiev mienh nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Bide oix longc, Bide oix lungh ndiev mienh ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv oc. Bide oix lungh ndiev mienh jangx jienv Mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Bide gorngv, Bide duqv gorngv taux longc jienv jiex se oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Maaih deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv haic zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc nyei jatv meih mbuo, yaac naaic gaax ninh laengz, ninh aengx daaih wuov nyungc, ninh yiem haaix? Ninh yiem haaix? Hnangv naaic baamh mienh duqv eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv waac, lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih aqv, yaac longc wuom zeix cuotv, yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc, mietc nzengc. Mbuo gitv lungh ndiev. Bide ninh gorngv taux naaiv dingh dongh taux mbuo dauh dauh, bun mbuo duqv hiuv duqv gorngv naaiv ziangh hoc taux fatv hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh mangc gaax. Ih hnoi dongh naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, da'cietv, da'betv caux da'juov yiemc, yie oix gorngv taux buo nyungc jauv, yietc zungv se Tin-Hungh ganh nyei mouz deic. Tin-Hungh ganh nyei mouz deic yiem da'cietv yiemc da'yietv, gengh zien maaih siemv nyei hnoi, siemv nyei hnoi oc. Da'betv yiemc, Tin-Hungh, da'betv yiemc da'nyeic joux waac oc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Da'juov yiemc, bun cing Tin-Hungh maiv ngaih, yiem da'faam joux waac oc. Naaiv mbuo borqv jienv bieqc da'yietv joux waac mangc gaax. Lungh caux ndau, guangc zuiz oc, mienh muoz-doic, yie mangc mv buatc haav bung. Lungh caux ndau, Tin-Hungh nyei waac beu jienv. Hnangv naaic mangc gaax mbuo nyei da'yietv joux waac ninh gorngv taux haaix nyungc oc. Ninh gorngv gengh zien maaih siemv nyei hnoi. Naaiv mbuo aengx mangc, aengx mangc da'gaang nzuonx dorh jangx mbuo doqc wuov deix buo yiemc Ging-Sou, yiem da'cietv wuov oc. Mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc. Wuov hnoi ziouc longc douz buov qui oc. Mbuo gorngv taux gengh zien maaih siemv nyei se weic haaix diuc? Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux oc, lungh ndiev naaiv, wuov gitv lungh ndiev yaac bun mbuo mangc taux Noyaa nyei lungh ndiev wuov, mienh muoz-doic aac, mbuo buatc nyei zeiz. Tin-Hungh gorngv lungh cuotv lungh, Tin-Hungh gorngv ndau cuotv ndau. Tin-Hungh longc wuom hnangv jangx mbuo jiez gorn waac gorngv nor, Tin-Hungh longc wuom mietc wuov jaax lungh ndiev mienh nzengc fai? Weic zuqc ninh longc wuom mietc nzengc wuov jaax lungh ndiev mienh. Mbuo hiuv duqv maaih mbu'ziex hmuangv mienh cuotv hnangv oc. Mbuo hiuv duqv maaih hietc hmuangv mienh cuotv, Noyaa nyei hmuangv doic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv saeng-kuv yaac zuqc mietc nzengc, mv baac mbuo mv gorngv gauh ndaauv jiex naaic. Mbuo hiuv gorngv saeng-kuv maiv uix nyei yietc nyungc maaih siec doix, maaih uix nyei yietc nyungc maaih yietc doix oc. Duqv singx maengc cuotv caux Noyaa mbuo yiem wuov gitv lungh ndiev. Hnangv naaic Tin-Hungh za'gengh buatc ninh mietc liuz lungh ndiev, ninh za'gengh haiz korv-lienh haic baamh mienh. Ninh maiv oix longc wuom mietc mbuo naaiv nzunc. Ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv, Yie oix beu jienv lungh caux ndau. Ninh beu jienv. Tin-Hungh ganh gorngv lungh cuotv lungh, gorngv ndau cuotv ndau. Jangx mbuo buatc ninh zeiv mbuo jiez gorn mbuo gorngv wuov, Tin-Hungh ganh maaih forv-zeih. Tin-Hungh ganh, ninh nyei forv-zeih naaiv ninh ganh koi duqv. Ninh gorngv haaix eix hnangv wuov. Ninh gorngv nyei ziangh hoc hnangv gorngv lungh ndiev mienh maiv muangx ninh nyei waac, hnangv loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, Noyaa wuov jaax lungh ndiev wuov. Mbuo buatc nyei fai? Noyaa ong mingh wuov jiex mbong zoux nyungc, mingh gapv nzangv. Mbuo mienh camv oc, taux mouz hnoi mouz zanc, wuom oix daaih mietc naaiv lungh ndiev mienh sienx. Hnangv naaic mbuo oix buatc taux Bide ninh jaa-ndaangc gengh dongz taux mbuox taux mbuo zuangx mienh muoz oix zuqc, weic zuqc Ziouv beu jienv naaiv lungh caux ndau. Ninh maiv gaengh mietc, se maiv zeiz gorngv ninh maiv zoux oc. Se bun mbuo buatc taux ninh korv-lienh haic mbuo baamh mienh, weic zuqc zinh ndaangc hnoi ninh duqv zoux liuz ninh laengz nyei waac. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh mangc oc, mbuo mangc gaax. Weic ninh, weic haaix diuc naaiv nyei nduov Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo? Weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, taux bun mbuo maaih ziangh hoc maiv dungx hnangv Noyaa wuov jaax lungh ndiev. Hnangv naaic ninh gorngv oc, ninh mbuox mbuo oc, liouh jienv nzuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz mietc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax oc, mangc gaax ninh hnangv nor longc douz mietc. Hnangv gorngv maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov deix mbuo, taux ninh nyei ziangh hoc wuov. Mbuo borqv jienv mangc oc, yiem naaiv da'yietv joux waac ninh gorngv gengh zien maaih siemv nyei hnoi wuov oc. Yiem naaiv Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'yietv zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc mbuo lomh nzoih doqc oc. Bun mbuo mangc gaax. Ninh yaac oix bun mienh, oix bun meih mbuo, ninh yaac oix bun meih mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei mienh caux yie mbuo lomh nzoih duqv baengh orn. Wuov zanc Ziouv Yesu caux jienv ninh maaih qaqv nyei fin-mienh yiem wuov lungh hinc cuotv, yiem hiaangx haic nyei douz gu'nyuoz. Ziouv Yesu oix ninh mbuo, Ziouv Yesu oix winh bun maiv nyiemc Tin-Hungh nyei mienh, yaac maiv muangx Ziouv Yesu nyei kuv fienx wuov deix mienh zuqc dingc zuiz. Dongh naaiv yiemc Ging-Sou aqv. Tin-Hungh ninh bun ziangx ziangh hoc mbuo hnangv jaax yie gorngv nor, zinh ndaangc wuov jienv lungh ndiev ninh bun Noyaa zoux ziangh, zingh ginx bun mbuo, bun mbuo buatc taux nyungc zeiv. Hnangv naaic, ih zanc Bide ninh mbuox taux mbuo, bun ziangh hoc mbuo yaac aengx ninh daaih siemv nyei ziangh hoc taux lorz nor, ninh za'gengh zoux. Hnangv zanc mv yiemc Ging-Sou gorngv nor, ninh nyei douz yiem douz hiaangx cuotv daaih wuov oc. Maiv zeiz gorngv nduov wuov ninh gorngv liuz ninh, nduov wuov ninh maiv daaih nyungc, maiv zeiz. Ninh siemv ninh gengh taux ninh nyei ziangh hoc ninh za'gengh siemv. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou, mv deix yiemc Ging-Sou bun cing mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh taux ninh daaih dongh wuov maiv muangx ninh nyei waac wuov deix wuov za'gengh zuqc siemv. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Noyaa wuov jaax lungh ndiev, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo nor, bangc mv norm ziangh hoc mbuo maaih jienv dien qangx, mbuo maaih jienv dien ziangh hoc, dongh naaiv aqv huin nzuonx daaih lorz weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc wuov jienv lungh ndiev ninh mietc liuz ninh mv oix bun mbuo zuqc mietc nzunc. Ninh oix mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc bun mbuo buatc taux Noyaa nyei gouv, bun mbuo hiuv duqv taux norm ziangh hoc mbuo bangc norm ziangh hoc, bangc norm qangx, goiv mbuo nyei hnyouv sienx Ziouv. Hnangv naaic taux ninh daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc mietc, mbuo duqv caux jienv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo borqv jienv bieqc taux da'nyeic joux waac oc. Gorngv taux lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv mbuo jangx gorngv taux da'nyeic joux naaiv. Da'nyeic joux ninh gorngv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, gorngv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yiem da'betv yiemc naaiv, hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc. Yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Mienh muoz-doic aac, yie oix bun mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv ninh nyei ziangh hoc. Ninh nyei ziangh hoc se haaix dauh nyei ziangh hoc? Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Bide duqv gorngv oc, hnamv nyei gorx-youz aac, Maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. La'kuqv haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv ninh oix daaih baamh gen naaiv, ninh nduov maiv ei ninh ziangh hoc fai? Bun cing maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Bun mbuo buatc taux gorngv Ziouv nyei ziangh hoc maiv zeiz mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc Ziouv nyei ziangh hoc oc, gorngv Tin-Hungh ndongc naaic yiem maaih qaqv, ndongc naaic yiem maaih lingc, zoux hnyouv ninh zungv mv daaih zoux ziangx yietc norm hnoi zoux nzengc mingh. Mienh muoz-doic, bun cing gorngv hnangv gorngv ninh zoux lorh lorh nor, ninh nyei ziangh hoc naaic maiv gaengh taux naaic, ninh maiv zuqc zoux, weic zuqc Tin-Hungh naaic mbuo oix zuqc buatc taux yie oix dorh norm nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Tin-Hungh, hnangv jangx mbuo gorngv, yie dorh Noyaa daaih gorngv bun mbuo muangx hnangv oc. Noyaa naaic za'gengh benx yietc diuh gouv. Tin-Hungh naaic mbuo buatc taux jienv lungh ndiev, yiem tin deic douh mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh gorngv lungh cuotv lungh, gorngv ndau cuotv ndau oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, weic haaix diuc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc? Ninh gorngv hnamv nyei gorx-youz naaiv se Bide nyei oix bun mbuo duqv hiuv taux gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh maiv zeiz la'kuqv. Ninh maiv zeiz nduov, ninh maiv zoux nyei gong. Yie, dangh yie zorqv norm longx nyei nduov nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc gaax. Mbuo baeng mingh taux naaic mbuo mangc duqv taux buatc gorngv oc. Ok, mbuo gorngv weic haaix diuc, baamh mienh gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh ndongc naaic maaih nduov qaqv, ndongc naaic maaih lingc. Zoux hnyouv ga'naaiv, ninh gorngv ninh oix daaih, yaac mv buatc daaih oc. Ih hnoi mangc yaac daaih buatc hnangv wuov norm hnoi. Njang hnoi mangc buatc hnangv wuov norm hnoi. Se maiv zeiz. Tin-Hungh nyei ziangh hoc za'gengh ninh, mbuo yiem naaiv maaih njang yaac maaih muangx. Mbuo yiem naaiv 1 mong benx Tin-Hungh nyei, nduov, mbuo yiem naaiv 1000 hnyangx, mbuo borqv jienv mingh mangc oc. Ninh gorngv oc, naaiv se ei Ziouv mangc. Yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic ninh bun taux mbuo yietc hnoi naaic, mbuo nyei naaiv baamh gen naaiv maaih njang yaac maaih muangx. Ninh nyei yietc hnoi naaic beiv taux mbuo 1000 hnyangx oc. Mbuo laaic duqv gorngv naaic ninh nduov ngaih fai ninh maaih, maiv oix zoux fai ninh lueic fai, bun cing ninh maiv zeiz hnangv naaic, weic zuqc ninh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yie oix dorh norm ziangh hoc, yie oix dorh norm nduov nyungc zeiv daaih beiv bun mbuo mangc. Aav, gauh zien, gauh hnangv jiex naaiv yie oix dorh meih mbuo mingh bieqc nzangc-ndaix oc. Meih mbuo mingh bieqc nzangc-ndaix. Janx gorngv ziangx mbuox mbuo oix zuqc mingh buo norm ziangh hoc ndaangc, mingh check in, mingh zuov jienv. Mbuo buatc naaiv mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc. Hnangv gorngv mbuo mv mingh taux norm ziangh hoc lorh nor, ninh nyei ziangh hoc nzangc-ndaix ndaix naaic, meih mbuo mingh ngaih deix duqv nyei fai oc? Maiv duqv. Taux ninh nyei ziangh hoc naaic cie ndaix mi'aqv. Cie ndaix mingh lorh nor, mbuo mingh taux mbuo duqv bieqc fai? Hnangv naaiv oc, mienh, baamh mienh gorngv mbuox mbuo gorngv, o, naaic ninh cingx ga'naaiv, gorngv Ziouv nyei ziangh hoc ninh cingx ga'naaiv mv bangc norm ziangh hoc daaih mietc nzengc baamh gen fai zoux, yaac buatc hnoi-hnoi hnangv wuov hnoi-hnoi. Zien-zien Ziouv mangc ninh nyei ziangh hoc caux mbuo nyei za'gengh lingc dongh. Hnangv naaic ninh oix bun mbuo maaih qangx ziangh hoc, ninh nyei ziangh hoc taux lorh nor, gengh benx nyei ziangh hoc hnangv jaax yie dorh daaih gorngv nor. Nzangc-ndaix ninh oix ndaix jiez sin nor, ninh za'gengh ndaix jiez sin aqv, ninh mv zuov mbuo oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mingh mangc gaax oc. Weic haaix diuc yie gorngv taux Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo nyei ziangh hoc maiv fih hnangv. Hnangv naaic, mbuo mingh mangc yiemc Ging-Sou yiem naaiv nyei Singx Nzung Sou 90 zaang da'feix yiemc naaiv, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Yiem da'feix yiemc gorngv, weic zuqc ziux meih mangc, 1000 hnyangx se hnangv Jiex liuz yietc hnoi fai hnangv lungh muonz zanc yietc gaeng nor ni. Dongh naaiv weic zuqc Tin-Hungh ninh bun ziangh hoc mbuo, weic zuqc ziangh hoc naaiv mv zeiz ndongc wuov mbuo baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv Singx Nzung Sou ninh duqv gorngv jienv nyei oc. Ninh gorngv, weic zuqc ziux meih mangc 1000 hnyangx se hnangv jiex liuz yietc hnoi hnangv. Ziouv mangc buatc mbuo nyei 1000 hnyangx baamh mienh ninh nyei yietc hnoi. Se bun cing mbuo yiem naaiv mbuo buatc taux mbuo maiv dungx la'guaih ndongc wuov gorngv taux Ziouv, mbuo gorngv, O, Ziouv aac, meih nyei ziangh hoc naaic meih maiv zoux yie mbuo naaic buatc hnoi-hnoi dongh wuov. Daaux nzuonx mbuo corc se oix zuqc longc norm ziangh hoc bun mbuo maaih qangx, bun mbuo maaih ziangh hoc daaih yiem mbuo nyei maengc haih goiv mbuo nyei hnyouv, haih ei Ziouv nyei ziangh hoc. Zuov taux ninh daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo mv zuqc caa yietc dauh oc. Dongh naaiv yiemc Ging-Sou daaih bun cing mbuo duqv buatc taux, bun zorng-zengx mbuo se gorngv Ziouv nyei ziangh hoc maiv zeiz mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv mbuo aengx borqv jienv bieqc taux da'faam joux waac oc. Da'faam joux waac ninh gorngv, bun cing Tin-Hungh maiv ngaih. Yiem naaiv da'juov yiemc, mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc. Da'juov, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux, ninh maiv ngaih. Hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix bun dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buatc taux naaiv, dongh naaiv da'faam joux waac naaiv oc, bun cing Tin-Hungh maiv ngaih. Weic zuqc mienh, baamh mienh haaix dauh yaac gorngv, Tin-Hungh naaic ndongc naaic ngaih oc. Ninh gorngv ninh oix daaih mietc naaiv lungh ndiev. Mv zungv buatc ninh zoux niaa. Naaic ninh la'guaih gorngv hnangv saah. O mienh muoz-doic, Tin-Hungh gorngv lungh cuotv ndau, gorngv lungh cuotv lungh, gorngv ndau cuotv ndau. Mienh muoz-doic, maiv zeiz dongh mbuo gorngv naaiv oc. Baamh mienh gorngv, naaiv se za'gengh dongh wuov lungh ndiev nzengc wuov norm hnoi fai? Naaiv waac naaic, waac naaic ninh gorngv, ninh ngaih naaiv se nduov wuov baamh gen naaiv, nduov wuov ninh lueic fai? Weic haaix diuc ninh hnamv fai? Ninh hnamv mbuo fai? Ninh lueic mv zoux ninh nyei gong fai? Zien mv zeiz. Tin-Hungh maiv duqv ngaih, ninh maiv ngaih. Weic zuqc ninh oix bun qangx mbuo goiv hnyouv daaih lorz ninh, daaux nzuonx ninh hnyouv ndaauv. Ninh oix bun baamh mienh goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, guangc zuiz. Da'hnangv a'jang yie gorngv taux Noyaa nyei lungh ndiev, ninh duqv mietc liuz baamh gen. Yiem naaic ninh duqv hiuv taux gorngv ninh korv-lienh haic baamh mienh. Mienh muoz-doic, naaiv ninh maiv zeiz ninh ngaih oc. Hnangv gorngv ninh gengh zoux lorh nor, ninh mbuo mv oix mangc haaix ndau, mbuo mangc taux gorngv lungh cuotv lungh, gorngv ndau cuotv ndau naaic, hnangv ninh zoux yietc nzunc, hnangv ninh gorngv yietc joux waac, mbuo hnangv mv mietc zeiz. Ninh mv zuqc zoux, ninh mv ngaih oc. Mv baac ninh oix bun ziangh hoc mbuo daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv, ninh zuov mbuo, bun mbuo goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Hnangv naaic, Bide cingx daaih duqv fiev naaiv deix zeiz mv deix ih zeiv cingx daaih mbuox taux mbuo. Mbuo mingh mangc gaax oc, weic haaix diuc ninh maiv ngaih. Mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou daaih zoux zorng-zengx oc. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'feix yiemc oc. Da'feix yiemc gorngv, Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux yaac oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz ni. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh maiv oix bun mbuo baamh mienh zuqc mietc. Ninh maiv zeiz ninh ngaih oc, haaix jangx mbuo gorngv nor, weic zuqc ninh zoux hnyouv ndaauv daaux nzuonx, ninh oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, maiv zuqc nduov mietc, oix hiuv duqv zien leiz. bun qangx mbuo yiem naaiv nduov norm ziangh hoc hnangv naaic, Bide hnamv taux mv oix nduov mbuo baamh mienh zuqc hnangv loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh cingx daaih ging tongx gorngv taux mv deix waac bun mbuo oc. Mbuo yaac duqv hoqc jiex daaih oc, yiem da'yietv joux oc, mbuo buatc taux gengh zien maaih siemv nyei hnoi, mbuo yaac duqv hoqc jiex daaih. Tin-Hungh ninh maiv zeiz nduov gorngv ninh maiv siemv oc, taux ninh nyei ziangh hoc ninh gengh daaih siemv, mbuo duqv hoqc jiex. Da'yietv joux, da'nyeic joux, Tin-Hungh nyei ziangh hoc se maiv zeiz baamh mienh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh nyei ziangh hoc se yiem ninh dingc daaih, taux ninh nyei ziangh hoc ninh daaih. Hnangv gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv mbuo ei jienv lorh nor, taux ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh benx ninh nyei ziangh hoc. Da'faam mbuo duqv hoqc jiex daaih bun cing gorngv Tin-Hungh maiv ngaih oc. A'jang mbuo buatc nyei, weic zuqc daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv bun mbuo maanc mienh duqv goiv hnyouv. Hnangv naaiv se ih hnoi Ging-Sou waac tov guangc zuiz oc, yie yaac mv duqv nduov haih gorngv duqv mengh bun mbuo duqv nduov dauh dauh duqv bieqc hnyouv, mv baac tov mbuo jangx jienv deix zanc naaiv buo joux waac mv deix naaiv yie gorngv taux da'yietv joux mbuo yaac gunv duqv hoqc jiex daaih, da'nyeic da'faam mbuo duqv hoqc. Hnangv gorngv mbuo maaih batv fai mbuo zorqv fiev jienv daaih nzuonx mingh mbuo ganh mangc jiex. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem ih hnoi oc, dauh dauh mbuo duqv hoqc jiex liuz mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc nduov mv dungx weic mv deix nduov ziangh hoc mbuo gamh nziex bungx dingc mbuo nyei hnyouv hnangv jang mbuo nyei nzung gorngv taux nor, yaac ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac zoux lorh nor, taux ninh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc nduov mietc, mbuo dauh dauh duqv gan Tin-Hungh nyei. Naaiv ih hnoi Ging-Sou waac nzengc naaiv, mbuo mingh daux gaux. Ceng yaac laengz zingh hnangv Diex Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh haic Ziouv, Ziouv aac, mbuo mbuo buatc taux Bide duqv fiev taux mv zeiv fienx bun taux naaiv lungh ndiev mienh duqv hiuv taux gorngv lungh ndau se Ziouv beu jienv, Tin-Hungh ganh beu jienv, weic bun baamh mienh duqv maaih qangx maaih ziangh hoc, yiem mv norm ziangh hoc haih goiv hnyouv guangc zuiz, mv duqv, mv haih bun hnangv Noyaa wuov jaax lungh ndiev zuqc ninh nyei longc douz mietc naaiv lungh ndiev dongh naaiv maiv muangx ninh nyei waac, maiv goiv hnyouv nyei mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie tov Ziouv bun deix mbuo yiemc Ging-Sou, Singx Lingh ganh dorh ninh mbuo bieqc hnyouv taux, se taux ziangh hoc setv mueiz nyei hnoi, bun yietc zungv dauh dauh goiv hnyouv daaih lorz Ziouv yaac mv zuqc douz mietc ninh mbuo, mv zuqc douz mietc ninh mbuo. Dauh dauh duqv caux Ziouv mingh nyungc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo mbenc yiem mv norm qangx, mv dungx hnangv Noyaa gitv lungh ndiev nor. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih hnoi yie gorngv nyei mv deix Ging-Sou waac, yie tov Ziouv mbuo ganh bun mv deix Ging-Sou waac bieqc taux mienh muoz nyei hnyouv, dauh dauh duqv zipv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc dorh mingh longc yiem wuov ndaangc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie laengz zingh Ziouv ih hnoi dauh dauh guon ziangh hoc naaiv, yiem Ziouv Yesu zingh mbuox. Aamen.